Far was saying, fit the mare, that lovely occur, all far playing in glad arts in veg. Og heilott in blau, vat vang sinum á, og sér vöggu þeir léttar en ég. Þeir eru með, Ég það var þrískaffaringar hérna. Ég er bara heitt inn einhverja svona Eiríkur. Það er ekki skaffaringur. Jú. Ah, þetta var sungið einhver tíma bara með einhverju svona skaffaringar. Ég vanda að gera hitt.